Man, kamari lu. Buah nak kanduang si jantuang hati, curahan kasiah tumpuan sayang, kamari-mari dulu nak. Ado imanaik ka dipacik, ado pitaruah ka diganggam. Dek ayah salaruik salamo nan ko nak, takana lai takato balun. Antah di ayah ko nan sibuk, antah di ayah ko nan lalai. Tu mah kini baru talakik ayah manyampaikan. Buah kato isi pangajah ka jadi pagangan dalam iduik. Sapanjang tutuah kato ayah, pilih-pilih sado nan taserak, kampuangkan sado nan pangunuah, ambiaklah sado nan paralu. Kok lai kalua dari tabu, nak ambiak ka buluah jo manisan. Tapi nyampang kok manitiak dari cubadak, usah ditampuang jo ditadah nak, cilako diri ka jadinyo. Baa cilako diri? Mamacak gatah ka baju, disasah tanam lai. Ragi ilang rono tatampak, tasisiah badai nan rami. Paralu ayah tarangkan nak, baa bana sipek tabiat gatah. Itulah urang nan jahek, dandam indak abih, kasumaik indak putuih. Kok lakunyo piyo kiri, piyo kanan, ilia tasampuik, mudiak tasampang, niaik salah pikir jo jahek. Jikok tapakai sipek gatah nak, dunsanak bangih rang kampuang berang, taseso iduik di nagari, jauahkanlah itu.